Lyfjafyrirtækið AstraZeneca vonast til að halda áfram að þróa bóluefni gegn COVID-19. Ferlinu var frestað eftir veikindi sjálfboðaliða. Kári Stefánsson segir þetta grátbölvað, en miklar vonir hafa verið bundnar við þetta bóluefni. Forstjóri Samherja sagði að Seðlabankinn hefði viljað fyrirtækinu illt þegar aðalmeðferð var í bótamáli Samherja gegn bankanum í dag. Lögmaður Seðlabankann segir að aðgerðir hans gegn fyrirtækinu 2012 hafi byggst á grunsemdum um 20 milljarða brota og skilaskyldu gjaldeyris. Þúsundir flóttamanna misstu húsaskjól sitt þegar stór hluti flóttamanna búða á grísku eyjunni Lesbos brann til grunna í gærkvöld. Evrópusambandið hefur boðað aðstoð til að hýsa flóttamennina. Fagnað var á Egilsstaðaflugvelli í dag þegar Loftbrú var hleypt af stokkunum. Ríkið niðurgreiðir innanlandsflug fyrir íbúa fjarri höfuðborginum 40% þrjár ferðir á ári. Maður frá Texas tók rafrænt þátt í Boston marathoninu í morgun. Kílómetrana 42 hljópa nú ekki Boston heldur í Skutulsfirði og Bolungarvík. Gott kvöld, lyfjafyrirtæki AstraZeneca sem vinnur nú að þróun bóluefnis gegn COVID-19 í samstarfi við Oxford Háskóla tilkynnti í morgun að tilraunum hefði verið hætt vegna ófyrirséðra veikinda vegna eins sjálfboðaliða. Prófunin var komin á þriðja og síðasta stig og voru hvað mestar vonir bundnar við þetta bóluefni af tugum slíkra sem eru í þróun. Ekki hefur verið staðfest hvers eðlis veikindin eru, en New York Times hefur það eftir heimildarmanni að viðkomandi sé með þverrofs mænubólgu sem eru staðbundnar bólgur í mænunni sem valda máttleysi í útlimum. Hallgrímur, hver hafa viðbrögðin við þessu verið? Þau hafa nú í heild bara verið nokkuð yfirveguð. Heilbrigðisráðherra Bretlands sagði til að mynda í dag að þetta sýndi að bóluefni færu ekki í dreifingu fyrr en það væri algjörlega örugt og sérfræðingar hafa líka bent á að það sé ekkert óvenjulegt að það verði tafir á þróun svona bóluefna. En þó að þeir séu nokkuð vongóðir, meðal annars þeir tveir sem við heyrum í hérna á eftir, þá benda þeir á að staðan fari algjörlega eftir því hvað komi út úr rannsókn fyrirtækisins á þessum veikindum sjálfboðaliðans. But it's really one of the safety valves that you have on clinical trials such as this. So it's unfortunate that it happened. Hopefully they'll work it out and be able to proceed along with the remainder of the trial. But you don't know. They need to investigate it further. Once AstraZeneca figures out exactly what has happened here, because this is so high profile, I'm confident they're going to make it public. And the other vaccine makers are going to go back and look at their own data and see if they're seeing it. And obviously, if they're seeing it, then we have a broader problem. But again, I'm pretty hopeful that this is a one-off. Maybe it's not even related to the vaccine, but hope is not evidence. We've got. Hallgrímur, nú hefur í sjálfu sér engu verið lofað hvenær nýtt bóluefni kemur, en getur þetta tafið það ferli? Já, ekki alveg strax, en til lengri tíma ferðað eftir því hvað kemur út úr athuguninni á þessum veikindum. Ef að það kemur í ljós að veikindin tengjast bóluefninu, þá hefur það áhrif væntanlega á vinnu annara fyrirtæki sem eru að reyna að þróa bóluefni og það eru tæplega 180 bóluefni í þróun í heiminum. En AstraZeneca er eitt af þeim nýju sem hafa undirritað sérstakt heit um að senda ekkert bóluefni frá sér fyrir en nema að það hafi farið í gegnum svona vísindalegt ferli. En almennt eru menn þó nokkuð vongóðir og þar á meðal Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar. Hann er ennþá bjartsýnn á að bóluefni verði tilbúið í byrjun næsta árs þrátt fyrir þessar tafir hjá AstraZeneca. Það eru lítill vafa því að þetta mun tefja eða lengja tíman þangvæmlega akkurat þetta bóluefni til þess að markað. Nú verða menn að setjast niður og skoða hvað gerðist hjá þessum einstakling. Verða svo gerðið grein fyrir því að þarna maður ræði einn einstakling af tiltölulega stórum hópi manna. Og þó þú takir þátt í klínískum tilraunum af bóluefni þá verða því eftir gegn alls konar hlutum sem geta gerst í þínu lífi. Þannig að nú verða þið fyrsta lagi að sýna fram á óyggjandi að þetta sé að völdum bóluefnisins. Og síðan þá taka ákvörðunum að hvort að það þýða að þetta bóluefni skuli ekki þróa lengra.
Kári segir viðbúið að svona geti gerst þegar bóluefni eru í þróun. Það væri mjög óvanalegt ef þú ert með svona mörg prógram í gangi til þess að búa til bóluefni gegn einum sjúkdómi, að það kæmi ekki upp nokkur tilvik af þessari gerð þegar menn eru á leið frá byrjun til enda. Þannig að þetta kemur ekki óvart en þetta grábölvað og maður hefði vonast til þess að þetta myndi ekki gerast en það gerist. Hann telur mikla líkur á því að bóluefni við COVID-19 verði komið á markað í byrjun næsta árs. Það eru hins vegar minnst og kosti 9 önnur stór prógram í gangi við að búa til bóluefni gegn þessari veiru. Þannig að jú, já, þetta hefur svolítið til áhrif. Þetta er eitt af þeim bóluefnum sem menn bundu mestar voni sína við og þetta er það bóluefni sem íslensk yfirvöld hafa haft í sinni augsýn. Þannig að þetta breytir málum svolítið en ég enn mjög bjartsýnn á að við verðum komin með bóluefni á markað í byrjun næsta árs. Aðalmeðferð var í dag í 300 milljóna króna skaðabótamáli Samherja gegn Seðlabanka Íslands. Forstjóri Samherja sagði Seðlabankan hafa reynt að skaða fyrirtækið. Lögmaður Seðlabankans lagði áherslu á hversu ríkan grun bankinn hafði á þessum tíma 20 milljarða brot á skilaskyldu á gjaldeyri. Málin eru tvö og varða bæði rannsókn Seðlabankans á meintum brotum Samherja á gjaldeyrislögum og nokkura milljóna sektir sem á síðari stigum voru afturkallaðar. Í öðru málinu krefst Samherji yfir 300 milljóna króna í bætur fyrir tjónið af þessum sökum og í hinu krefst forstjórinn Þorsteinn Már Baldvinsson rúmlega 6 milljóna með samskonar rökum. Fyrir dómi í dag lýstu Samherjamenn kostnaðinum sem af málinu hefði hlotist og hversu mjög það hefði tekið á marga starfsmenn sem sumir hefðu orðið óvinnufærir vegna þess. Þorsteinn Már sagði Seðlabankan beinlínis hafa reynt að skaða fyrirtækið. Lögmaður Seðlabankans gerði starfsemi Samherja í Afríku og á Kýpur töluvert að umtalsefni við litla ánægju Þorsteins Más sem taldi það ekki koma málinu við enda hefði húsleit Seðlabankans hjá Samherja í mars 2012 ekki snúist annað en undir verðlagningu á fiski. Lögmaður Seðlabankans reyndi að réttlæta aðgerðirnar og sagði að bankinn hefði grunað Samherja að skila ekki 85 milljörðum í gjaldeyri til landsins, meðal annars 55 milljörðum frá Kýpurfélaginu Kötlu Seafood Limited. Hann gerði því skóna að erlendum dótturfélögum Samherja hefði í raun verið stjórnað frá Íslandi og þau því átt að skila gjaldeyrinum. En talsmenn Samherja sögðu á móti að félögunum hefði verið stýrt úti. Stígur, er réttarhöldunum lokið? Já, aðalmeðferð seinna málsins, þess að málsins hans Þorsteins Más, henni lauk núna bara klukkan 6 og þá má búast við að dómari taki sér þessar hefðbundnu 4 vikur til að fara yfir málið og komast að niðurstöð og kveða upp dóma. Og voru heldur óvenjulegar aðstæður fyrir blaða og fréttamenn í héraðsdómi í morgun. Já, heldur betur. Það var réttað í litlum sal á annarri hæð í héraðsdóms Reykjavíkur. Þar sem bara pláss fyrir 10 manns núna út af COVID-ráðstöðunum og starfsmenn réttarins, lögumenn, málsaðilega og aðstofamenn þeirra, þeir taka nú upp drjúan hluta af þessum sætum og restin var fyllt af gestum á vegum Samherja þannig að það stemdi í að við blað og hrettamenn fengjum ekkert að fylgjast með þessu og segja þessu fréttir. En svo voru dyrnar reyndar opnaðar og við fengum að sitja við dyragættinu út fram á gangi og svona reyna að heyra orðaskil inni sem gekk svona misvel og fyrir okkur sem að höfum fylgst lengi með dómstólum þá þetta nú óneitalega mjög sérstakt en svo var reyndar réttarhaldi fært í stóra salinn í dómstólum eftir hádegið. Stundum höfum mönnum orðið hitt í hamsi í samherjarmálum og hvernig var andrúmsloftið í réttarsalnum í dag? Þetta fór nú að langmestu leiti friðsamlega fram. Þorsteinn Már byrsti sig reyndar samt aðeins við lögmann Seðlabankans í morgun þegar honum fannst umræðan og spurningarnar að vera komnar svona á einhverja slóðir sem hún fannst ekki koma málun í rauninni við og þar var hann aðalega að vísa til Afrikustarfsemi Samherja og hann barði meira sig í borðið á einum tímapunkti sem var nú til þess að dómarinn Kjartan Bjarni Björgvinsson sagði mönnum að halda þessu við stofuhita þá afsakaði Þorsteinn Már sig nú og hélt bara áfram að svara spurningum. Var eitthvað nýtt sem kom fram í réttarhaldunum í dag? Já, svona umfram það sem við sögðum áðan, þá var það eitt og annað til dæmis það að stór hluti af skaðabótakröfu Seðlabankans í málinu, hún er vegna að starfa Jóns Óttars Ólafssonar af málinu og við skulum aðeins fara við það. Jón Óttar Ólafsson er afbrotafræðingur og fyrrverandi rannsóknarlögreglumaður sem vann meðal annars fyrir sérstakan saksóknara.
Þegar samherjaskjölin voru til umfjöllunar fyrir áramót, tiltóku samherjamenn sérstaklega að þeir hefðu sent fyrrverandi rannsóknarlögreglumann til Namibíu til að kanna hvort eitthvað hefði aflega farið í starfsemi félagsins þar ytra. Þar var átt við Jón Óttar. Fyrir dómi í dag kom fram að Jón Óttar hefur starfað fyrir samherja frá árinu 2013. Fyrst við að skoða seðlabankamálið, fara heiminn, safna gögnum og taka viðtöl. Samherji vill að Seðlabankinn endurgreiði 306 milljóna króna kostnað fyrirtækisins af málinu öllu, en fyrir dómi í dag kom fram að 130 milljónir af því væru reikningar frá Jóni Óttari fyrir hans störf. Lögmaður Seðlabankans spurði Jón Óttar fyrir dómi í dag hvort hann þekkti þess einhver önnur dæmi að fyrirtæki sem setti rannsókn hefði lagt í viðlíka úttekt fyrir annað eins fé. Jón Óttar sagðist ekki vita til þess en taldi vinnu sína engu að síður eðlilega, en það hefði verið ærið verk og flókið að verjast óljósum ásökunum bankans. Þúsundir flóttamanna þurftu að flýja er eldur varð laus í flóttamannabúðum á einu Lesbos í gærkvöld. Fólkið er nú án húsaskjóls. Fjögurra daga neyðarástandi hefur verið lýst yfir á eyjunni. Eldurinn sem kviknaði í búðum í borginni Moria á Lesbos breytist afar hratt út og tók töluverðan tíma að ráða niðurlögum hans. 12.000 manns búa í búðunum sem þýðir að þær hafa verið yfir fullar. Opinberlega er aðeins pláss fyrir 3.000 manns. Þúsundir þurftu að flýja búðirnar og eru nú án húsaskjóls. Þeir þurftu að hafast við á götunni í nótt en fá tjöld til að hafast við í tímabundið. Greint hafði verið frá því í gærkvöld að 35 manns hefðu greinst með kórónuveiruna í búðunum. Þeir eru í einangrun. Í kjölfarið var sett á útgöngubann sem var mótmælt. Fjölmiðlar hafa gefið í skyn að þeir sem mótmæltu hafi kveikt í viljandi en það hefur ekki verið staðfest. Þegar birta fór af degi kom í ljós mikil eyðilegging í búðunum. Forsætisráðherra Grikklands lýsti yfir 4 daga neyðarástandi á eyjunni og sagði skilja að staðan væri erfið. Tíbota ostoso. Δεν μπορεί να γίνεται άλοθη για βίαιες αντιδράσεις σε υγειονομικούς ελέγχους. Και πολύ περισσότερο για τέτοια έκταση ταραχές. Αλθιοδοσάμφυλαγιδ hefur þegar boðið aðstoð. Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar ESB, sagði á Twitter að sambandið væri tilbúið til stuðnings sem og aðildarríki þess og fleiri hafa boðist til að hjálpa. Ich glaube, es ist jetzt wichtig, dass wir Griechenland damit nicht alleine lassen. Wir haben schon im Laufe des Tages der griechischen Regierung jede Unterstützung angeboten und wir werden auch im Rahmen unserer Ratspräsidentschaft das zu einem Thema machen. Så kan jag bekräfta att vi har ju vetat att vi ska hämta 50 personer från Moria-lägren eller från Hellas då. Rúmlega 60.000 landsmenn geta nú fengið innanlandsflug til Reykjavíkur niðurgreitt af ríkinu. Verðflug með að fólk sem býr fjarri höfuðborgarsvæðinu lækkar við þetta 40%. Niðurgreiðslu kerfi að skoskri fyrirmynd var tekið notkun á Egilsstaðaflugvelli í dag. Kerfið nefnist Loftbrú og það var Jóna Árný Þórðardóttir sem pantaði fyrsta flugmiðan báðar leiðir í gegnum loftbrú.island.is. Jóna Árný vakti athygli á skosku leiðinni í blaðagrein 2016 og sat í stýrihópi málið. Herðu, þetta átti að kosta mig 38.000 að fara í borginum en kostaði mig 22.000 rúm með loftbrúarafslættinum. Auðvitað munar fólki það að lækka flugmiðanum 40%. Það hefur komið í ljós á síðustu árum í ferðavenjukönnum að ástæðan fyrir því að fólk nýtir flugið minna heldur en ella og augljóst væri er verðið. Niðurgreiðslan er aðeins í boði fyrir fólk sem býr fjarri í höfuðborgarsvæðinu og er aðeins fyrir þá sem ferðast í einkaerindum en er ekki ætluð fyrir vinnuferðir. Á þessu ári hægt að fá niðurgreita eina ferð til Reykjavíkur fram og til baka, en eftir það 3 ferðir eða 6 flugleggi á ári. Árlegur kostnaður ríkisins við það áætlaður 600 milljónir króna. 40% afslátturinn veittur af verði flugmiðans í bókunarkerfum Icelandair Connect, Ernis og Norlandir, sama hvort fólk hittir á dýrt eða ódýrt fargjald. Bara heilt yfir á landsbyggðinu munar þetta rosalega miklu fyrir fólk, hvort sem það eru fjölskyldur, einstaklingar eða aðrir. Við þurfum að fara yfir langan veg til þess að sækja mögulega grunnþjónustu eða jafnvel bara það sem höfuðborgin okkar hefur upp á að bjóða. Og þess vegna er verðlag í flugi búin að vera hindrun fyrir þessi samskipti undanfarin ár og þetta er leið til þess að reyna að brjóta þá múra.
Meira flugmálum. Hluthafafundur Icelandair samþykkti í dag að auka hlutafé í félaginu um allt að 23 milljarða króna. Hlutafjár útboðið verður í næstu viku. Forstjóri félagsins segir stóra fjárfesta vera áhugasama. Hluthafar í Icelandair samþykktu á fundi 22. maí síðastliðinn að fara í hlutafjár útboð en ýmis vinna sem ljúka þurfti áður, eins og samninga við stéttarfélög viðræfi kröfuhafa og ríkisábyrgða lánalínu, tók lengri tíma en áætlað var. Og var samþykkt hluthafafundarins útrunin. Í dag var efnt til annars hluthafafundar um sama mál. Og niðurstaðan var svo sama, tillaga um aukningu hlutafjár var samþykkt samhljóða. Í næstu viku förum við í hlutafjárútboði sem er lokað hnykkurinn í þessu stóra verkefni sem við erum búin að vera í síðan í vor. Bogi segir að gert sér ráð fyrir að lítið verði flogið í vetur og að byrja verði að byggja leiðakerfið upp næsta vor. En félagið sé tilbúið að bregðast skjótt við ef aðstæður breytast. Forstjóri Isavia sagði í fréttum í gær að í vetur og jafnvel út fyrsta fjórðung næsta árs yrði ekki nema 1 til 3 flug Keflavíkurflugvöll á dag. Grunnmyndin sem við vorum að kynna hérna og höfum verið að kynna fyrir fjárfestum og öðrum byggir á þessu að veturum verði mjög rólegur og lítið flug hjá okkur og væntanlega þá öðrum en eins og ég sagði við erum með alla innviði og allan sveigjanleika til staðar til þess að setja í gang hraðar ef aðstæður leyfa. Bogi segir stóra fjárfesta hafa sýnt mikinn áhuga og hann sé því bjartsýnn á að hlutafjárútboðið muni ganga vel. Útboðið stendur yfir dagana 16. og 17. september og gengið 1 króna á hlut. Gert ráð fyrir að niðurstaðan liggi fyrir föstudaginn 18. september. Alþingi samþykkti ríkisábyrgð á lánalínu til flugrekstrarhluta Icelandair upp á 15 milljarða króna. Það ekki gert ráð fyrir því að það gengið hana. Við erum að hún til þrautar vara þannig að ef óvissan og eftirspurn myndi ekki taka við sér fyrir en eftir sem bara 2 ára þá þurfum við að draga línuna en ef þetta fer í gang næsta vor eins og við erum að gera ráð fyrir samt hægt og rólega þá erum við að gera ráð fyrir því að þurfum við ekki að draga á línuna og það er okkar markmið. Akureyrarbær kynnti í dag tillögu að deiliskipulagi fyrir 300 íbúa hverfi ofan við smábátahöfnina í Sandgerðisbót. Í nýja hverfinu verða einnig smáhýsi sem ætluð eru heimilislausum. Nýja hverfið hefur fengið nafnið Holtahverfi Norður. Það verður samkvæmt hugmyndinni sem kynnt var í dag blönduð byggð fjölbýlishúsa, raðhúsa, parhúsa og einbýlishúsa. Eigendur verbúða í smábátahöfninni í Sandgerðisbót sem fréttastofa ræddi við í dag eru nokkur hrifnir af því að fá fleiri nágranna. Mér líst bara mjög vel á þetta. En þetta verður bara feikilega gott. Ég náttúrulega segi sko að mér finnst Íslendingar alltaf hræddir við að byggja upp í loftið. Jú, þetta er svo svolítið allt í lagi. Þetta er náttúrulega dálítið mikil byggð, sko. Þetta eru mörg hús. Hvað er þetta margar íbúðir? 300. 300? Sem koma hérna? Já. Mér líst bara vel á þetta. Þetta er fallegur staður og ég held að verði bara hljóta að vera almenn ánægði með þetta. Ég líst ekkert illa á þetta. Ég var alveg til með að eiga heima á svona stað. Uppbygging hérna hefur verið aðalskipulega hjá okkur lengi, sem einhvers konar þéttingar reitir. Og við höfum horft á þetta svæði bæði til að styrka þá byggð sem fyrir hérna og nýta þá innviði bæði í götum og skóla og annað sem er fyrir hendi. Það vakti töluverða umræðu síðasta vetur þegar hús sem Akureyrarbær rak hér sem búsetuúrræði brann. Húsið hefur nú verið rifið og til stendur að reisa 4 lítil einbýlishús fyrir heimilislausa einmitt hér á þessum stað. Það er verið svolítið bitbein hérna á Akureyri hvar er að staðsetja þessi hús undanfarin ár. Ertu bjartsýnn á að þetta sé svona komin lausn í það mál? Þið heyrið hljóðið, það er verið að reisa húsin innan fyrir aftan mig og þetta er kannski svolítið annars eðlist núna þegar að smáhúsin sé reist fyrst og svo kemur íbúið hverfa eftir þannig að forsendurnar eru þekktar í staðinn fyrir að þessu sé snúið á golf. En hvað með hérna, þessi úrræði fyrir heimilislausa, finnst þér að eiga heima hérna? Yngstaður eru þetta að vera sko. Maður frá Texas í Bandaríkjunum tók þátt í Boston-marathóninu í morgun. Það teldist nú alla til tíðindi á Íslandi nema vegna þess að kilometrarna 42 hljóp hann ekki í Boston, heldur í Skutulsfirði og Bolungarvík. Boston-marathónið átti að vera í apríl en var frestað í fyrsta sinn í meira en 120 ára sögu hlaupsins. Að endingu var ákveðið að marathónið yrði rafrænt. Því máttu þáttakendur hlaupa hvar sem í heiminum. Tyler Walker Texas-búi sem stundar nám við Háskólasetur Vestfjörða. Hann tók þátt nú í morgun. Walker hljóp frá Ísafirði inn í fjörð og svo þaðan til Bolungarvíkur. Þaðan hljóp hann aftur tilbaka Óshlíðina og til Ísafjörðar.
It was great. It was really good weather, except for a little bit on the ocean road, where it was a little windy, but started out really strong, was feeling really good. It was a little hard turning around from Bolungarvik, coming back that little stretch on the ocean road. It's probably the hardest, the wind was in my face, and it's just the hardest part of the marathon, like the last three quarters, or the last quarter of it. Hlaupinu lauk hann á 3 tímum og 55 mínútum. Tíminn var skráður með forriti í snjallsíma. Þetta í sjötta sinn sem Vakker hleypur marathon. I think this was a really special race for me. Usually marathons are packed and they have a lot of people and it's hard for your friends and family to find you. But when you're the only one out here and everybody knows exactly where you're running, they can kind of meet you. And so it was really special in that regard. My friends came to a few different spots along the way and gave me some water and gave me some high fives and everything. And so definitely one for the books for marathons. Kastljós kvöldsins, Einar. Já, við ætlum að fara út fyrir landsteinuna. Við ætlum að fjalla eldfima ástandið í Hvíta-Rússlandi. Lukashenko forseti, hann ætlar ekki að láta völdum þótt hann hafi staða hans hafi veikst og hann sé undir miklum þrýstingi. Við ætlum að ræða við Anton Trafimovic sem ungur blaðamaður sem starfaði fyrir Radio Free Europe í Minsk og hann Hvítrússi. Hann var handtekinn úr barinn og nauðbrotinn í sumar fyrir við störf sín. Og það dregur ekkert úr þessu ofbeldi og ofsóknum á hendur almenningi og það mjög spennandi að sjá hvernig staðan þróast. Síðan kemur Jón Ólafsson, prófessor og Rússlands fræðingur og leggur mat á ástandi. Já, takk fyrir. Og kannski rétt að geta þess að hafi líka fjallað Hvíta-Rússland á morgun eftir ásar eitt í fyrramáli, en við ætlum að fjalla veðrið. Það vaxandi suðaustanátt og fer að rigna á suður- og vesturlandi í kvöld og síðan einnig norðaustan til þegar að líður á nóttina. Vætur samt allt land á morgun og stíf austan átt við norðausturlandina. Norðaustan hvassviðri á vestfjörðum þegar að líður á daginn, hiti á bilinu 6 til 11 stig. Sigurði Jónsson veðurfræðingur, hann ætlar að fara nánar yfir þetta þegar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson búinn að segja okkur af íþróttum kvöldsins. Topparáttan í Pepsi Max deild kvenna í fótbolta í algleymingi. Heil umferð spiluð í deildinni í dag. Portugalinn Cristiano Ronaldo varð í gærkvöld fyrsti evróski karlinn til að skora yfir 100 landsliðsmörk í fótbolta. Hann nálgast nú heimsmetið. Og körfuboltamaðurinn LeBron James sló líka met í NBA-deildinni í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu atriði frétta. Lyfjafyrirtækið AstraZeneca vonast til þess að halda áfram að þróa bóluefni gegn COVID-19. Ferlinu var frestað eftir veikindi sjálfboðaliða. Kári Stefánsson segir þetta grábölvað en miklar vonir hafa verið bundnar við þetta bóluefni. Forstjóri Samherja sagði að Seðlabankinn hefði viljað fyrirtækinu illt þegar aðalmeðstöður var í bótamáli Samherja gegn bankanum í dag. Lögmaður Seðlabankann segir að aðgerði gegn fyrirtækinu 2012 hafi byggst á grunnsendum 20 milljarða brot á skilaskyldu á gjaldeyri. Þúsundir flóttamanna mistu húsaskjól sitt þegar að stór hluti flóttamannabúða á grísku eyjunni Lesbos brann til grunna í gærkvöld. Evrópusambandi hefur boðað aðstoð til að hýsa flóttamennina. Fagnað var á Egilsstaðaflugvelli í dag þegar loftbrú var hleypt á Stokkunum. Ríkið niðurgreiðir innanlandsflug fyrir íbúa fjarri höfuðborginum 40% þrjár ferðir á ári. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld samkvæmt hefðum og venjum. Þessu er lokið, verið sæl.